Ya ba raar kɛ information ma kamɛ ni jɛ kɔn ni ti na dial wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ci nyɔk kɛ ner kɛ malɛ kɛ thiaŋ kä ŋä. Tha̱a̱ŋ nath kɛ wäär kɛ run waŋ. Kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti ŋöör wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ci ner kɛ malɛ. Lär mɛ wee kä kɔn gaat kɔn dial kɔn te piny. Ɛn ɣöö ci dee ciɛ kumɛ South Sudan, kumɛ Salva Kiir Mayardit tɛk, gua̱th da̱ŋ rɛw ti a go̱rɛ ɣöö ba attack runä kɛɛl. Tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn bi jiɛn kɛ jɛ runä la ɣöö jɛn min te kä dhɔr mi cɔal kɛ, min te kä Mɔtɔt, kɛnɛ min te kä Waat, cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Tha̱a̱ŋ na bikɛ jiɛɛn la ɣöö kɛn bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in kɛ car jɛ la bɛ wal, la car in car in di̱i̱t. Wäkɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä kä Akobo East. Bikɛ jiɛɛn kä Akobo West, bikɛ wä kɛ car ɛ wal, but ba duɔ̱ɔ̱p in cɔal i̱ duɔ̱ɔ̱p in la wee kɛ Ka̱y Kui̱ny nhiam cieŋ kä Ka̱y Kui̱ny. Jɛn puɔ̱nydɛ ba dhɔ̱ŋ ɛ kɛn. Bikɛ wä kɛ car ɛ wal la car jɛ la, la wä kɛn dee wä pen ni jɔk yiër kä Ka̱y Bui̱. Bikɛ wä kä Akobo, wä kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. Lär mɛ la̱rä jɛ yɛ ɛn ɣöö jɛn ka wëë nä la ɣöö kɛn ɛ kɛn bikɛ ka̱y raar yɔk run waŋ. Bi ti ri rɔ̱diɛn nyɔk ɛ ka̱y raar wä kɛ ba laŋ kɛn ba attack ɛ kɛn. Kä gua̱th ti kɔn ti wä kɛ thi̱n, wä kɛ gua̱th ti kɔn ɛ tekɛ gaat. Ala nɛy ti kɔn in ca rial kä bo̱o̱ kä Laŋken, cikɛ bo̱o̱ kä Laŋken ɛnan dɔ̱ŋ thil naath. Wä kä Laŋken kɛ duɔ̱p da̱ŋ rɛw. Ala ɣöö gua̱a̱th ëëdan ɛ ka̱n cua̱th ɛ riey nhial. Ba wä cua̱th ɛ kɛn. Kä kɛn wä kä Laŋken kɛ go̱r kɛ gua̱a̱n te gaat tekɛ thi̱n. Lär mɛ wëë kä yɛ kä kuɛ cia kɛ pɛth, yɛn gaat ti kɔn te piny, ŋa̱c yɛ jɛ information mɛ wä jal lät. Cikɛ ka̱y raar kɛ kɛn dukiɛn da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ kä jɛn ɛnan go̱r kɛ wä ba la̱t run, lakin duun Laŋken ca thɛt ɛ kɛn already, ala ɣöö kɛn ba mac ba yɔ̱t kä Laŋken ɛ kɛn la bakä. Mi lar kɛ jɛ bikɛ wä run, go̱r kɛn wä ba wi̱c naath ba kɔat ɛ kɛn. Mi luni wä jɛn dɔ̱ŋ cikɛ bi wä run, bikɛ wä la wä jɛn bikɛ niɛn kɛ jal in wäri. An ba mac yɔ̱t ɛ kɛn kä Laŋken gua̱a̱n tɛ gaat. Kä ba cieŋ ba wä cua̱th ɛ kɛn kä Laŋken. A jɛn information a kamɛ yɛn nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaaran kä nɛy ti kɔn tin te kä Laŋken. Nɛmɛ mɛ jiɛc kä Akobo West wä kä East. Akobo West wä kä East bɛ naath bɛ kä dhɔ̱ŋ. Ala car nan ku jiɛn kä Ka̱y Kui̱ny. Min wen kä Pul Burä cɛ bä wä kɛ jɛ. Wee kɛ raar nɛnɛ la wee jiɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä peni Ka̱y Bui̱kä. Bɛ wä ben ni kɛ duɔ̱ɔ̱p wä jiööni. Liɛŋ aŋa gɔaa yɛn jɛ Akobo. Bɛ pen kä yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p wä jiööni bi tha̱a̱ŋ rɛw bɛ ben kɛ nhiam cieŋ nɛ. Tha̱a̱ŋ rɛw bɛ ben kɛ nhiam cieŋ nɛ. Wee kɛ la wä jɛ bɛ wä kɛ jɛ wee kɛ nyandit. Jɛn plan diɛn ca rial kä nɔmɔ wee kä Akobo. So information ma jɛn nan lar yɛ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin liŋ yɛn a. Min dɔ̱ŋdiɛn. Kä ti kɔn lat kɛ kɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. Kua̱ lär mɛ kua̱c la ka̱m caap tin ɣɔ̱c lɔcdiɛn guɛc kɛ jɛ kumɛ nɔmɔ ɣëë kumɛ dan. Kumɛ nɔmɔ la ruacɛ dan ɛ ca ka̱m kɛ ɣöö jɛn ɛ ba la̱t. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱rkä jɛ ɣöö ba bä la̱th lätdɛ kɛn ɛ bɛ com ni guäthdɛ. Ti kɔn lat kɛ kɛn täämɛ yɛn nɛy diaal kɔn cia rɔ guɛny gëëkni. Ti la pɛl kɛ yɛ kɛn bi raan wä luny jɔw gua̱a̱n tëë thi̱n. Tëë mi ci ruëë cäŋ bɛ bɛ go̱r palɛ ja̱l kɔ jɛn bia luny gua̱a̱n mɛ tekɛ thi̱n. Ɛn täämɛ jɛn ca rial kä kɛn ce̱tkɛ min cia kɛn ɛn mɛ naan tekɛ wun di̱t ci ruac. Wun di̱t kɔn in ruac dhɔr mi cɔal kɛ Uror County. Tin kuɔkɛ kɛn jiök kɛ jɛ ɣöö duel walɛ mɛ ca dääk la duel walɛ ca dääk kɛn. Mɛ ca ki̱toni kɛ ca ɣä ka̱m ni raar cua kɛ kulɛ bä waŋ ni kuoth ɛ nan ɛ la kuoth in cɔal i̱ Nyathuay. Ca di̱t wuni ti la di̱t wei ca kä käp ɛ kɛn. Ca kä jiök ruacɛ kä lar ɛ jɛ ɣöö duel walɛ mɛ ciɛ däk kumɛ däk ɛ ɣa̱c ɣöö. Kä kɛn ti kɔn ti la̱t kɛ kɛn in täämɛ kän kɔn in ŋa̱c ɣöö ka tëëk kɛ kɛn in te ti ciɛ tekɛ di. Wan kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba naath ba wi̱ciɛn ba mut kɛ puɔl ba naath ba ka̱p kɛ kɛn ba kɛ bi nyuɔ̱th naath ba kul wee ca cap ca kɛ näk kä kɛ näk kɛ cap. Kua̱c yɛ lɛ jiö yɛn nɛy tin kɔn tin jäl ɛn ɣöö mi ci raan rɔɔdɛ bar gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n. Cäŋ näk buɔth tëë mi ci cam mi ci ba̱ny cäŋ cuɛ wi̱c thi̱n. Luɔc wi̱cun jiɛɛn. Mi̱eth rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɛ gɔaa ni ɣöö yɛ wa näk. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa mam ni yɛ nyuur gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n. Cua rɛy rɔ̱dun la nyɔakä mi bia luny rɛy ɣeläkä. Ala ɣöö yɛn bia bɛ go̱r ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun. Bia bä te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin kuayɛ lɛ lät kä ti jiɛɛn. Ɛn tämɛ jɛn ka̱p kɛ mänä kɛn. Tɛkɛ ciek kɛl mi ci jiɛɛn. Cɛ jiɛɛn piny cieŋ kɛ wä ci buɔth cɛ wä däk kɛ gaat. Cɛ wä luny jɛ wä la wä luny jɛ wä bɛɛkɛ. Bɛ bɛl bä naŋ cäŋ gua̱a̱th inan cɛ nyin gan cɛ kɛ la̱thi̱n. Ciek ɛmɔ ca ben käpɛ kɛn ɛ dee ni ti cuɔp kɛ kuɔr. Ca ciek ɛmɔ ca käpɛ kɛn ca lat ɛ jiäk ɛ kɛn ca ciek ca rep. Ciek ɛmɔ tämɛ ja li̱th. Kɛn wuni diaal ɛ tɔ̱ ca ciek ca bɛ lo̱r ɛ kɛn. Ti ri la̱t kɛ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ män kuɛ kɛ rep. Kä näk ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti di̱t ti thiɛ buɔ̱m. Kua yɛ lɛ jiö yɛn nɛy diaal in kɔn in tin te kɛɛl kɛ gaat gua̱a̱n te yɛn thi̱n na mi tekɛ rɛy ri kä la tiɛt kɛ rɔ̱diɛn. Ɔw tɛk kɛ dɔr mi ci Kuoth ɛ rial kä mi la dɔr gua̱ndɔɔŋni kɔn cäŋ ni min ja̱a̱l kɛ kɛ gaat kɔn. Gɔaa ni jɛn ɣöö gua̱a̱th nan cia rɔ̱dun la läny ɛ thi̱n. Ɛ yɛ wa na̱th thi̱n kɛnɛ buɔth nan dɔ̱ŋ bi yɛ näk. La̱rä jɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ cieŋ ɣöö yɛn. Cuarɛ riɛk ɛnan tekɛ kɛ ɛn tekɛ gaat cuarɛ jɛ lɛ rep. So nɛmɛ jɛ nan go̱o̱rä ɣöö bä la̱r yɛ kä bia tekɛ li̱em thi̱n. Ɛn ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit ti kɔn in lätdɛ. Dɔpɛ ni jɛ ciɛ ɣɔ̱nɛ ni jɛ ba wee jɛ ni cɛ lɛ caap ti näkɛ. Kä nɛy tin diaal ti kɔn in tekɛ wur ni nan ɛn yɛn ruac ciɛ maari. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wuni tin di̱t kɔn ruac cɛ lar kä jɛ kɛn in ɣöö nɛnɛ. I̱ dhɔr ɛmɛ däk ɛ ɣa̱c ɣöö kä kumɛ mi gɔaa ci ku pay ben ɛ kumɛ nɔ puath kɛ ni kɛ tɛt. Ɛ jɛn ɛ lat kɛ kɛn nɔmɔ la ŋi̱i̱c kɛ jɔk ran thiäkin ciɛ ba jɛ nyuɔ̱th mac. Kä dɔɔŋ ni di̱t kɔn ni nɛnɛ ti lath ɛ nɛnɛ lath ɛ pa̱nykiɛn ɛnɛ. Cikɛ wä cuuc kɛ ta̱a̱ dɔaar kuarɛ go̱r ɣöö mi ci kumɛ ben. Kɛ ɣöö thil guic kɛn ɛ la ɣöö jɛn ɛ kɛn ɛ kumɛ diɛn. So mi cikɛ ben ɛ la ɣöö bäkɛ cäŋ cakɛ yɔ bä käp ɛ kɛn. Ɛ kɛ nyinkiɛn kɔn ɛ la̱t kɛ kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Yɛn caap diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱thni diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n cuarɛ la luɔ̱nyɛ jɔw. Ni kä Walgak, ni dhɔr mi cɔal kɛ Waat, ni dhɔr mi cɔal kɛ Yuay. Ni dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. A wänä kä Wun Bil. Dhor diaal dee kɔn a wänä kä Mantɛ Wiɛt. Dhor diaal dee kɔn te yɛn thi̱n. Yɛn lɔ yɛn nɛy tin diaal dee kɔn thiee kɛ rɛk tin kɔn tekɛ thi̱n. Ka bɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ kɛ ja̱l. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ dɔɔr gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä la̱r yɛ ɣöö kumɛ ti lätdɛ rɛy wec. Cikɛ ti gɔw kɛ nɛ kɔn plus ɣöö jaa dup. Bɛ jiɛn kä Akobo West kɛ car in wen kä Kaikuny, but cɛ bä wä kɛ duɔ̱p Kaikuny. Wen ni kɛ nhiam cieŋ ni kɛ car Jalath Awal. Bɛ wä peni ni Kaibui̱ kä. Lar ni jɛ yɛ, yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ nɛmɛ mɛ bɛ la̱t dɛn te ma tak nan bɛ la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Wee kɛ rɛw. Go̱rɛ jɛ bɛ gaat Laŋken bɛ kä wä nä. Kä go̱rɛ jɛ wä bɛ dhɔr bɛ wä cua̱th. So kä kɛn information ni nɔŋä raar tɔ̱rɔ̱ yɛn nɛy diaal kɔn gui yɛn na. Luaŋä kɔ biakɛ cia kɛ nɛ kɔn. Ɛn tämɛ kɛn cikɛ thil ca bakɛ. Cäŋ dee kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä dee la̱r kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m bä cuɔm ni kɛ. Duŋdɛ wä bɛ wä tekɛ ram kɛl mɛ bä bɛ raar. Mi biɛ ŋa̱c yɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ. Tɛkɛ mial ɛ rɔɔdɛ nä yɛn nɛy ti kɔn te kä Laŋken. Wi̱c na te jɛn a kä yɛn ji̱ Akobo. Cuarɛ guic ni kui̱ kɛl. Cuarɛ guic ni kui̱ kɛl. Kä cuarɛ guic ni duɔ̱ɔ̱p ɛnan ala car jɛ kä Kaikuny nɛmɛ kuɛ a liŋ kä kɛl. A ci lɛ ciek kɛ mëëdan ɛ cä kɔn la̱r yɛ cäŋ ëëdan. Ɛ ɣöö yɛn ma bäkɛ ma tiɛtdɛ car in car. Car mɛmɛ bee kɛ dhɔr mi cɔal kɛ a yöt ɛ tiɛtdɛ jɛ cä yi jiö ji̱ yöt. Ti kɔn te rɛy dhɔaar kä yöt. Kɛnɛ ti tɔt la nɛɛkun tɔ. Cuɛ kän yɛn ŋa la̱th lät. Kɛ ɣöö ŋääth yɛn nɛ duɔ̱ŋnikun ti kɔn ruac kɛ yɛ. Ala nɛmɛ cäŋ bia luäŋ kɛ lätni. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn bä bia dup bia ku guic in täämɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn luɔc raar. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn nɛy guur. Go̱rɛ jɛ ɣöö kuɛ cia kɛn ɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ. Ya min dɔ̱ŋdiɛn ɛnan ɛ yuɔ̱th kɛ kɛn. Cä ruac thi̱n wä run kä ba nyɔk kɛ mi cuɔpä jɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri wä ki̱t ɛmɛ canɛ cop thi̱n ɛn täämɛ. Kuanɛ diɛw diɛw ni kuanɛ kɛ päl kä mi tɛmɛ lo̱w kä raan. Bänyni ɛ jɔɔdu. Thuɔ̱nɛ nɛmɛ te nhiamdan ɛ ko̱n nɛmɛ. Mi gɔɔ kä kään ci kɔn ɛ thuk. Bia la slave forever kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ca yɛ rial kä kɛn kä South Sudan. Guɔ̱thiɛn bia lät kärɔɔdun. Kä nɛmɛ jɛn opportunity ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Ci Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ lɛp kɛ kui̱ kä wä yɛn bia rɔ ka̱m raar ɛ kuany mɛ ca yɛ la̱th thi̱n ɛ gar guurun. Lakin mi wä yɛn lät ni dee mi wiaa jɛ wä kui̱. A bia kän cia jɛ guurä nɛmɛ. Bia tekɛ run naŋ wäl dhieec. Ti cia rɔ̱dun bi ciey. Bia tekɛ run naŋ wäl dhieec ti cia rɔ bi ciey. Kä bi ŋuan ni ciaŋ nan ni ciaŋ kɛ ni yɛ kɔn ni wän ŋäc kɛ buɔ̱mdun. Tin diaal kɔn yuɔth kɛn kɔn ɛn täämɛ cuarɛ kɛ liŋ. Kumɛ ciɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ enemy. Cɛ bä raar di̱t. Ti la go̱r kä jɛ ɣöö ram mi tekɛ lɔc puɔl puɔl. Ram mi ci kac lɔɔr a lar kɛ lɔc nuääri. Ba ŋal yut ɛ kɛn. Kumɛ jɛn kuɛ wä ka̱a̱t ɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ movement mi cɔal kɛ SPLA-IO bɛ destroy. Go̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn by all means. Bi kumɛ SPLA-IO bɛ yi̱ŋ däk piny. A jɛn ɛnɔnɔ kua jɛ la go̱r kɛn täämɛ. Ba yɛ use kɛ nɛy tin kɔn ti la nɛɛkun tin di̱t. A yɛ lar nɛmɛ. Ley mi cɔal kɛ gɔɔk mi cɛ kɔt wi̱c jiääk kɛ gatdu. Cɛ gatdɛ cɛ pur piny. Cäŋ raŋ i̱ a nɛn i̱ wi̱cɛ. Deri yɛ bär. Ci jɛ la bär i̱ kɛ ɣöö jɛn te gat tɛkɛ ji̱ kɛɛl, tɛkɛ jɛ kɛɛl. Cɛ naŋ wi̱c jiääk. La pɛl kɛ gɔɔk kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ gat bɛ kulɛ campaign. Cäŋ raŋ i̱ lɔ̱ŋ ciɛ dee bär. Kuɛ la ɣöö di. Mi go̱o̱ri jɛ puc ɛn ɣöö gɔɔk. Bɛ ji̱ ka̱m duundu mi nanɛ cɛ naŋ wi̱c jiaath nhial. La kämi jɛ mi nanɛ nhɔkɛ. Mi ciɛ ka̱m jɛ. La jäk i̱ duundu. Nɛmɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ. Ɛ mi ci puɔ̱nydan ciɛ cop kä ci cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ cop guäthdɛ. Duundɛ ɣöö Kuoth cɛ la luäkɛ. Kɛ luäk mi bɛ raan bɛ ji̱ jiök ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bä mi gɔaa ciɛ mi thil mi ci leth, mi thil leth. Cɛ jɛ nɔ̱ŋ ɛ ji̱ nhial bɛ ka̱m ji̱ gua̱n ti̱ti̱. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r tɛɛkɛ leth. Kä ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r la kɛ jɛ kɛ buɔ̱m luaac. Mi go̱o̱ri jɛ bi win. Ɛ must bi boss bi accept. Ɛ must bi ta̱a̱ mi cɔal i̱ ɣöö bi nyuur gɔaa mi thil pi̱w ti gɔw ti maathi bi accept. Ɛ must bi jal baŋ thil a ji̱ war. Ɛ must ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi bɛy bɛy. Bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mäni juey. Kɛ nyin ku ti jäl kɛ ji̱ kä ji̱n ci kɛ accept ɛ ɣöö bi rɔ rut. Cia lɛckun cia ɣä kac kɛ run. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi käp kɛ yio̱w. Thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱r mi wëë duel gɔ̱rä. Te yɛn a ko̱m ko̱m ala ɣöö tek yɛn kɛ jur kɛ ji̱ kuɛ cam ɣɔaa. Mi ci gua̱a̱th ɛmɛ cɛ cop mi wiaa rɔ wä luäär. Bia la kuany ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn tiɛtdɛ min tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni ti la nɛy bathkun. Bia la kuany forever. An ben duɔ̱ɔ̱r ciɛ kɛ ɣöö ji̱ raan ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ to̱o̱ kä bia kulɔ päl däär. Ba ji̱ dhɔl amäni kar ganku. La lar kä jɛ ciɛ ŋa̱k ɛnan ni ɣöö ca pekdu ŋa̱c. Cäŋɛ ni ram mi gua̱r rɔl lä mi la rual ɛlɔ̱ŋ. Mi gak ɛ käraan. Ram mi te bitdä. Ram mi la bit mi la rut duɔ̱ɔ̱r la wee palä jɛ ɣaar rual bɛ biɛn walɛ. Jɛn ɛ ca̱r kɛ yɛ kɛ tut dɛɛl bokä. Mi wä yɛn ɛ wä nyɔk kɛ mi lät yɛn ɛ bɛ yɛ ŋi̱i̱c. Kä yɛn nɛy ti kɔn in bia cieny kɛ kɛn yɛn nɛy ti̱ti̱. A jɛn ji̱ raam ɔ kɛn raamɛ. Kɛ kɛn kɔn banɛ jɛ cieny tɔ. Mi luni kɛ gua̱a̱du mi ti thi̱n whether bi lia̱a̱ bi ɛ jɛ. Ku lia̱a̱ ku accept. Kɛ tɛɛkɛ mi cieny ni jɛ. Thilɛ nɛy ti bi ruëëc kä nɛy ti ba duɔ̱ɔ̱r ba jiɛk kɛn. Ti la ŋuan. Mi luni ɣöö mi ci raan a rialikä bɛ naath bɛ kɛnä. Kuɛ lia̱a̱ kuɛ accept kɛ kui̱ kä ɣöö bia wä gɔw. Kɛ ni te wee ben tɔ. Jɛn com nɔm ba ka̱m yiëë ɣöö tin la̱t kɛ ro̱diɛn. Ɛn mi cɛ bä raar kɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱rɛ jɛ. Ɛ ɣöö yɛn i̱ bɛ yɛ da̱a̱k. Go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ɣöö jɛn ɛn kumɛ mi, ɛ movement mi cɔal kɛ SPLA-IO bɛ yi̱k riaw. Duundɛ ɣöö gɔɔk mi cɛ kɔt wi̱c jiaath. La ka̱m kɛ jɛ mi go̱o̱rɛ köp ɛ gat kulɛ campaign. Kä ji̱ raan bä mi nyieenyɛ kɛ cuer. Ŋäci jɛ ɣöö jɛn ɛmɛ ɣɔn kuän. Dit thaal kɛ kuän mi di̱i̱t kɛ thac kä dit ɛ la wi̱i̱ do̱r kɛ jɛn mi wee ben i̱ yɔp bɛ muɔ̱n kuan. Lakin ji̱n puɔ̱nydu. Dit wee kuɔth nhiam kɛ ji̱n mi ruut buɔth ɛ jɛn ji̱n kuäär kä ji̱ leader. Luäŋi duɔ̱ɔ̱r kɛ mi biɛ lät kä naath. Nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ miɛɛr. Ti ti kɛ kɛn kɔn a ba la̱r yɛ. Thilɛ ca weni ti go̱o̱r ruac kɛn täämɛ ci ruac cɛ ŋuɔɔk. Ɛ gua̱a̱th kɛ action. Gua̱a̱th min ti thi̱n. Meni gaat ti teni kɔn meni kɛ liɛc. Ciɛ gat tɔn ɛn ca bär tha̱a̱ŋ kiɛn ɛ thi̱n. Ti ka̱n la̱th kä media. Meni ɛ liɛc gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci riaw kɛ ɣöö pi̱w ca du ji̱ raan ɛ gatdu. Mi ci cop gua̱a̱th cä cop ɛ ci cop gua̱a̱th ti thi̱n ɛ ji̱ raan mɔ. Ci gua̱a̱th du thuɔ̱k lakin ɛmɛ nɛn bi dhɔr nyɔk ɛ kap nhial ɛ gat. Mi ɛ cop ni kä gaat. Ciɛ te ni kɛ ma wok ni gaan. Cikɛ pa̱a̱r kɛ gaat te ret kɛ raar ɛ ka̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ kɛn. Te nuäär kɛ duer. Ciɛ jiäk ɛ wee ci Kuoth ɛ ca. Ɛ bi lem miŋ mi dee tuɔɔk kä kɔn den rɔ bi bi lem kɔ ca kɔn ca Kuoth. Kä ŋu mi dee kɔn pen cop kä mi la̱t kɛ raan. Mi dee kɔn ku pen cop kä mi la̱t kɛ raan ɛ leŋu. Wä nuäärä ku kɔc lɔaac kuɛ päl. Wä nuäärä ku kɔc lɔaac kuɛ päl. Kä ku ciɔt nɛɛni diaal cɔl kuɛ päl ɛ wee cɔl nɛy diaal ɛ nɛɛku. Wä cɔl kɛ nɛɛku gua̱a̱th wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä da̱a̱k thi̱n ko̱mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä da̱a̱k bi kuɔ̱n luäŋ kɛ da̱a̱k. Lakin ku lia̱a̱ ga̱a̱r raar. Ji̱n wä nuäärä gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ku lia̱a̱ kuɛ ga̱a̱r raar. Cäŋ kɛ yɛ kä dho̱rkun tiɛtdɛ ta̱a̱ nan a tekɛ di̱tkun wakä puɔth i̱ ruacɛ. Mi wee kän cikɛ ruac ba kän na kä niɛn tämɛ wee ka tekɛ ka̱n ŋa̱c. Ko ca̱pdɛ mi cɛ jiɛ tämɛ rɛy lɔkä la jak naath kä ruackɛ. But later bɛ wä go̱rɛ wee jɛn wä kɛ wä thok ruac bɛ kɛ wä nä. Bɛ kɛ wä nä gua̱a̱m mi thil video call jɛn in lätdɛ tämɛ rɛy lɔkä. A jɛn di same mi la̱t kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu. Ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ puath kɛ naath. Kɛn leaders diaal in kɔn in lar kä jɛ kɛn ikɛ kɔn ji̱ cuŋä kɛn kɛ can. Ala ɣöö kɛn kɛ can rɛy ti̱i̱diɛn. Wä nuäärä. Wä nuäärä. Wä nuäärä ku ciaŋ mi cɔal i̱ ɣöö naath tɔ̱nɛ ku kuɛ päl. Ci raan dee can kä territory, kä dhɔrɛ. Territory du mi ci Kuoth i̱ ca thi̱n, ca i̱ ca thi̱n kɛ ɣöö ji̱n bi cieŋ free. Wä nuäärä cɛ mi̱eth piny a päl mëë ca pen ɣöö bɛ tekɛ yio̱w cɛ nyuur. Go̱o̱rɛ ni ŋukä rɔa. Go̱o̱rɛ ni security. Kɛ ɣöö ba pal ta̱a̱dɛ bɛ puur. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi cɛ security kä South Sudan. Cɛ jakä ɣöö guaakɛ cɛ jɛ go̱o̱rɛ bɛ nuäär bɛ nä. Bɛ män kɛ nä kɛ gaatkɛ. Derɛ tekɛ run diaal rɛy kuäär dämaal liatdɛ kɛ ɣöö nuäär. Ciɛ di̱t lɔc kɛ kuäär. Min tɛ̈r kɛ today ɛ ɣöö näk ɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ future dun. Ciɛ duŋ kuäärä min tɛ̈r yɛnɛ. Jɛn ɛ kualɛ lar kɔn ɛ Riek Machar mëë cɛ tuɔɔk mëëdan. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ kɔn bi na kac raar mëë ca woc kuäärä kɛ 2013. Cuɛ na jiɛ ca na dee tɛ̈r i̱ vice. Canɛ dee tɛr i̱ kuäär. Ci na bi nyieny. Mëë ca ŋäc ɛ kɛn ɛ ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ lar ci na bi nyieny. Cu kɛ ben door to door. Ɛn i̱ nuäär. Cua näk kä näk ɛ jɛ baŋ. Mëë nyieny naath kä South Sudan kɛ 2013. Ku nuäär depend rɔɔdɛ. La jɛ kɛ ciek kä dukandɛ banä. Ca kɛ nä mäni nyier tëë ca kuɛn ɛ kɛn. Ci wur jäŋä cɛ ti jiɛ cɛ kɛ la̱t kä South Sudan. Wä nuääri. Ku liɛŋ. Tin diaal kɔn a lat kɛ ji̱ ram a bikɛ la̱th lɔcdu mɔ. Ca wen ɛ ɣɛ ŋak. Ca wen ɛ ɣɛ ŋak. Ŋak mi te kä thi̱ji̱n. Ŋak mi te bit ɛ gua̱a̱r dɛ mi te thi̱n. Ji̱n ma ti kä front line ɛ li̱w ni ji̱n. Ma ti kä front line ɛ jɛn ji̱ ram mi nan te raar te te kä mi dee na lɔ te. Riek Machar mɛ wee rɛy kɛ 2016. Kɛ 2018. Mɛ wä kɛ rɛy tɛ riet mɛ ca lar. Ca läŋ nɛ kɛ diaal ca jiök cu wee rɛy cɛ na jiök bä wee rɛy mi näk ni ŋä. Kä bi nuɔ̱ɔ̱ri lɔ tëk gɔaa wee bä li̱w. Mëë wee rɛy wee kɛ wee thom rɔɔdɛ. Kɛ jiök na mi jɛn la riɛk ɔ. Ɛŋä wanä. Jɛn ɛ ku yɛl moc kɛ gua̱c kɛ jɛ. Lakin cɛ cuŋ lɔ tuɔɔn täämɛ. Cɛ kän ca go̱r puɔ̱ny ram ɛ dan ɛ kualɛ nyirɛ kɛn. Lɔ go̱r do̱rɛ mi ca dap thi̱n. Nɔmɔ deri ŋuɔ̱t kɛ mi diɛ wi̱c jɛ rɛy lɔaacdu la ɣöö mi tëëk kɛ mi lat kɛ ram mi la enemy deri ɛ liŋ. Cuarɛ tin diaal kɔn lat kɛ cuarɛ kɛ liŋ. Tin diaal kɔn ti lat kɛ cuarɛ kɛ liŋ. A yɛ ca jiö tëëk kɛ mɛ ca lat nɛ ɣɛ ŋak kɛnɛ ŋak. Wä kiri mɛ thilɛ ŋak kɛnɛ ŋak. Wä kiri mɛ gaŋ ni gatdu. Wä kiri mɛ gaŋ ni rɔɔdu. Wä kiri mɛ gaŋ ni ciëndu. Thank you so much. Cuarɛ jɛ pär wee. Duɔ̱ɔ̱p ba Akobo West. Ka wen a wäk ka Akobo East. Bikɛ jiɛn i̱ yɔ bakä. Ciɛ dɔ̱ŋ bikɛ niɛn jal in wäri. Wäk ka Akobo East. Bikɛ wäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ duɔ̱ɔ̱p raar. Ba wä pen ni jɔk yiëër kä kɛn. Bi tha̱a̱ŋ kɛn ɔ pɛn kä Nyandit. Bikɛ jiɛn ilɛ bakä ciɛ ni ɛn wäri bi wä kä Laŋken. Kä ca go̱r Laŋken in kööt, go̱r Laŋken in ɣɔ̱a̱c. Laŋken in te gaat. Laŋken in te kɛ kuat ti buɔ̱m buɔ̱m. Go̱r kɛ wä ba wä cuath kä ba gaat wä nä. A kɛn information in nöŋ a yɛ. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ.